Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anapauluan. Karit, itipyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaparagsak tagburas kadagiti bunga ti mula tayo anatang tatang. Wen nga rod anak kaw. Sapay kumata kastoy akanayon dagiti mula tayaw. Naglalang taw ken ado dagiti bunga da. Wen nga rod tatang. Iso na laang tanarigat ti agibiyahe iti produkto tayo. Agasam man, mapanado nga aldaw ti palabsan. Sakbay ang makadanon tayo iti pagilakwan iti natang. Anya nga rod ngay. Talaga akasta anak kaw. Ay, ado tinasken ang maaramid diti lugar tayo. Ngam kasla nabaybayan tayo mo, tatang. Puro barangay road ti kalsada. Kan man manupay ti makabail nga agtakabit iti kuryente iti babbalay da. Talaga sulsulinet to'y ayan tayo anak kaw. Adayaw iti urbanisasyaw na kunada. Adaw dagiti serbisyo ti gobyerno asa na makadanon dito'y lugar tayo. Sapay ko mata dumteng to ti panawon ang ma-improve da iti lugar tayo, tatang. Ala, ikarkararag tayo. Asapay kumata dumteng to day tagundaway. Tapno mapadasan tayo iti agnamay. Urang tinaapit tayo anateng ken prutas Kasano amakunam akurang, kat mapanmat at 10 tons tinaapit ijay anateng. Kurang kunak lang arudan. Jay ko manakaad-ado tapno bumaknang tayo at dagos. Ay, sika at talaga, Pedro. Di ka kadipay makontento iti panagbiag tayo. Kat da tayo mati mabigbigbig nga addaan dito'y tribo tayo. Saan nga umras na ita? Kaya't ko jay laplapusanan tayo iti kinabaknang. Adayo ang mapasamak dayta, Pedro. Gaputa adayo iti urbanisasyon ti ayan tayo. Iso anas kan nga agyaman tayo iti adda panagbiag tayo ita. Gaputa nagasat tayo pa ilang, kunak man. Ay, basta, Mirna. Jak agsardeng agsalukag. Tapno adda bumaknang tayo. No da makita yung agilaklako dita iti lote, imagam kanya, nagatangan tayo. Uray nalawat ti sanikwam, no saan matlaeng amasukay, awan matlaeng ti serserbina. Among Marson, jak man maawatan ti ugali day di asyina. Nadlaw mo matlagayam ti ugali na dayjay, Margaret. Kasano, naidumduma dagiti tigtignay na. Kasla saan tayo nga agpapadang agigan iti away. Dayta nga rod, ulbud pa'y. Ay, Kat, tinawid na ati ugali ti amana. ha? Sa bagay matkit di, ha? Marson! Margaret! Umahin dito. Panawan kayo pa'y. Tagsarsarita kayo. Sana, duwata ti makisarita kin ko na. Amuyo, ti mama ni tatang ko itilako na anatang. Iso ako na amangala kano iti tangdanan na amang sukay, di bakanti alote mi. Ay kat nasaya at ano kasta, Sheena? Wan Margaret. Hay, kasladyak kabalan nga imatunan, inton ipasublat ni tatang ko kanya. Ha? Wan, siyak timang tawid iti dayjay. Kat parikot ko nga rod ta, nalawa unay. Ay kat di ka ba alam laang ati pamulaam, Sheena? Sa bagay mo't ket di. Planok nga rod apatakdaran iti dadakkel a building, kan aramidak a resort. Ay katwan awan matdakas na. Wan adun sama ti kwartami. Iso a posible mapasamak dayta. Sana kas kada kayo. Sakto laang ti matagtagdan dagiti dadakkel yo. Anya? Sika at talaga, Marson. Apay ngay adi ka nagsasao itay. Awan nga rod tiganas ko ang makisarita itikas kanisina. Anya? Wan, Margaret. Kasanumat ngamin. Pagbalinan na abasuraan tilapayag ti kadwana. Ay, wan nga rod. Jay laki na baknang na ti kanayon na nga istoryaan. Para magngarod, isu adya ko nagsayang iti oras adumngag kadag iti istoryana. Awan mo't lang, serserbina. Inso lakay.
Anya nga tano agtaraken tayo iti baka ken kaldeng. Nay, mayat sa ngagpaiso day ta na panunot mo bakay. Wen lakay. Mayat metlaeng apagkwartaan dagiti baka ken kaldeng. Ilako tayo inton umadaw. Hangam, pangalaan tayo nga iti igatang tayo iti taraknin tayo baka. Adamat jay bayad tinateng tayo lakay. Umdas siguro day jay. Sa bagay, hangam kunak nga may napadakkelak da ito'y balay tayaw. No para kanyak, mayaten da ito'y balay tayo. Nalagdamat, awan pagdanagan tayo no panagbabagyo. Husto ka bakayt. Hangam, kasanungay nga ilako tayo dagiti dingwen tayo no bilang ket adayo tayo mati jay syudad. Ado ti agbibiyahi ita iti dingwen lakay. Saan aparikot day ta? Ket no may papanmat iti kadwa ta amang taraken, adda dagiti kakaanakak. Isudan to ti katulungan ta. Ala, padasen tayo man ngagpaiso ti agtaraken iti dingway, bareng mapaduras tayaw. Wan lakay. Nasken nga gipundar tayo para iti masakbayan. Gaputa saan tayo nga ammo. No anya ti agur-uray agasat kada tayo. Mami, siya ka di amin ti mang tawid iti sanikwayo ka ni Daddy? Ay unay kamutten. Apay ka di adagita ti damdamagam. Kayat ko lang asaludsudan, Mami. Kayat ko lang ti makasigurado. Sheena, anak. Saan anasaya at ti kasta? Ang mga no adda pa'y makangag, kat adda maibagadakan ka. Anya ko matibibiyang da. Kayat ko lang matamaamuan. Tapno planwa kon, no anya ti aramidek, inton maddaan akon iti husto nga edad. Anak ko, bayam ada kami pa'y iti amam ti makamu iti daytan. Tikit di panagadal mo ti into naram. Sana bale, tasaan amapukaw dagiti sanikwa tayo. Awan ti papananday ta no di sika. Gaputa si kalaeng ti anak mi. Agyaman no kasta, Mami. Hanggang anak ko, baliwam ko matigargaraw mo. Di ka unay agbalin a sopistikada. Nasaysaya at mutlaang ti simple kan napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makita ka saan ang maiparbang iti aramid ko. Isu nga awan ti rumbang abaliwa. Paaladak dagiti talo adissaw apatad aluti tayaw bakay. Ijay ka di karuutan, lakay. Wain, taison tayo ti pangibulusan tayo iti baka kas kadakalday nga taraknin tayaw. Ay, un alakay. Mayat ijay tanalakang agtubo ti ruot. Tapno addan to ar-araben da. Nakasaritak dagiti kakalugaran tayo alalakay. Kaya't damit ti umay makitang dan nga galad. Ken nalakapay ti imbagada atang danda. Tatulong da kanon ti daduma. Dayta tinasaya at dito'y ayan tayo lakay. Ti panagtitinulong. Kat sapay lako tasaan ama ik-ikat dayta akaugalyan tayo. Uwin nga raw, sapay ko matag tultuloy aging ga iti sumarsaron o ahinerasyon. Agpaiso nanang, pagbalinan tayo nga animal farm, gay bakante alote tayo? Wen, anak ko. Padasan tayo mamatag tarakan iti baka ken kalding, bareng mapaado tayo. Katwan ananang, ay na, magagara na kun makakita iti animal farm tayo. Ngam anak ko, di mo ibagbaga kadagiti sa bali a tao Makaamodan to amang mo. Gaputa dagita ket saan arumbeng nga ipalastog iti pada tayo a tao. Wen nanang, saan kumat nga ugali dayta? Nasayaat met no kasta anak ko. Ken saan nga min nasayaat nga unaan ti agsao. Gaputa saan tayo nga mo no agbaligi tayo. Tano bilang saan? Da tayo tinakababain. Wen nanang, amok dayta. Ni Sheena akaadalak Adakas na nga ugali na. Para maglaunay. Bay amon ti kasta klase ti tao anak ko. Di mo tultuladen. Wen nanang. Manong Pedro, kayat nyo ka diti bumaknang? Ta sino ko matitao, hindi na kayat ni bumaknang, Simon. At dalat ta, manong. Kalok,
Wan, amin na tao, arapap na ti bumaknang. Ay, apay nga isak, Manong Pedro. Saan ko nga arapaapan ti bumaknang? Ti kayat ko, kat natalina ay apa nagbiag. No sika tawan plano mi ti biyag mo. Adda, Manong. Gamjak lang ibagbaga. Maklat ka lang ninton matungpal ko, nagiti arapap ko. Jak amukin ka, Simon. Agure ka man. Apay aya, adamdamagam no kayat ko ti bumaknang. At ngamin isingasing ko, Manong Pedro. Anya dayta, No kayat mo, ti bumaknang, nayunam pa'y ti pampamulaam. Tapno, umadumet ti apit mo. ayan nga ron ti pagmulaan. Kat namulaan amin na nagardin ka. Ay, kat problema ay dayta, Manong Pedro. Di agbirok ka, uray da kami ti agmula. Sikamat, Simon. Kung naklakid din na damayat na may singasing mo, awan mo't gayam. Gusto timbaga na Simona, nayunak ti pamulaak tapno ad nga umado ti kwarta. Kasano ko mamapasamak dayta? Kat awan matan ti lote tayo amulaan tayo. Planok akasarita ni Inso, jimbangi rasityo. Apag isaw, iso ti kaboundary tayo. Ang mga no agila ko iti lote na. Anya, Di na mo't lama asikaso. Masit lang ti mulmulaan na. Di na siguro kabaalan, wano awan pagpuunan na. sa anak amamati nga agila ko dayjay, Pedro. Kat no nadamag ko, a pinaaladan da jay nalawa abakante alote da. Tabinulusan da iti baka kan kalding. No kasta nagtaraken dan iti baka ken kalday. Wan, Sana bali. Basta padasek latta akasarita. Aga seman, Margaret. Bumakbak nang kayo itan. Uy, tangiwat mo, Marson. Anya bumakbak ng matasasawam. Ketuan mat. Aga seman. At dagaya man ti animal farm yo. Dayjay lang, baknangan adagos. Ketuan Da kayo lang ti adda animal farm na dito'y ili tayo. Isu abak nang kayon. Ay na, tibak nang katjay ado ti kwarta na, ado ti sanikwana, ado ti negosyo na, kasjay. Basta. Bak nang kayon, Margaret. Sapay ko mga rod umado ti taraken mi, kat makalako kami. Iti kasta, ado ti maitulong mi kadagitag kasapulan. Ay, ketuan Ay, gayam. Istorya ak man gayam kan ni Sina. Tapno umapal manan ken ka. Uy, di kagar aramid. Ang mga nuday tamanan ti pangrugyan ti parikot. Amom Sina. Bumakbak nang da Margaret. Kasano ko mamay bagam abumakbak ng Damarson? Wana. Gaputan na lawa ti mulmulaan da itinatangkan prutas. Ado ti lako da. Kananayunan manan ti pagkwartaan da. Anya? Wan Sina. Apay, di mo amo analawa ti animal farm da? Ado ti tarakan da akal din kan baka. Isuda lang ti adda kasjay na dito lugar tayo. Katanya ko ma. Sigurado. Umapal ka niya, Sina. Pakawan. Apay ko mga umapala, kat nalawa mo ti dagami. Nalawlawang am ti dagada Margaret. Kaslan nalawlawa mat ti sanikwada Margaret ngamda kayo. Sana bale, kasyak lang ti anak, kat syak lang ti mang tawid kadagijay. Kat ado ti planok nga aramiden, inton makalpasak iti panagadal ko. Tapno bumaknang kami mat. Anya? Wan Marson, makla at kantulaangan, inton agbalinak ton as senyorita. Anya ka di tinadamag ko nga adan animal farm yo, Margaret? Pudno ka di? Wan, Shayna, apay ka di. Amangan mo't nawapes ti amin at araken nyo. Anya, ay, saan kumamot ang kastaa, Shayna? Mabwisit ang amin ka ni Marson. Gaputak ko na bumakbak ng kayon. Itala ang dayta Sheena. Ado ti plano ni Daddy apagkwartaan mi. Saan ka nimot ang makikumkumpitan siya?
Iso adi ka kumaagsao iti kasta, Sheena. Si kantumit ngamin Marson, tila ibagbagam kini Sheena. Ha? Apay ka di, Margaret. Kano ko na kanyak, anasay-saya at kano ti panagbiag nangam siya. Anya? Ayaw, Apay nga katawa ka. Ay, talagang aimbagak dayjay. Gaputa kayat ko asursuronan ni Sheena. Talaga kit ding ay papilit na abak ng damot. Talaga saan nga agpahabak? Ala, bay amon. Awan matla ti Sir Servina ang makidibate ka kankwana. Gaputa saan nga agpaaba. Mami, adagaya man Animal Farm da Margaret? Apay saan mat nagtarakan ni Daddy iti baka? Sana kaskari na dayta, anak ko. Dakkel ti kasapulan agatad, tapno mangrugi iti kasta. Kabailan ti ama ni Margaret. Apay ko maasan a kabailan ni Daddy. Anya, Husto akmat, Mami. Naskan ada tayo kumati kababaknangan dito'y ili tayo. Awan kumati makaabak kada tayo. Sheena, anak, saan anasaya ti kasta akapanunutan? Di ka kumaagbalin a competitive. Gaputa agduduma tayo iti gasat. Basta, kayat ko ada tayo ti kababaknangan. Iso nga ibagak ka ni Daddy, amang ibangon mat iti Animal Farm tayo. Anya, Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa'y gayaman nga gilakaw. ay, isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. Di nasaya at no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din, kunam. Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo, ti turungan na itibiyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan amapnak ni Pedro iti naapit na anateng. Isu ang nagpanunod na ito iti pamuspusan, tapno ad-adda abumaknan. Nalawa mat tibakan ti alote damang Inso. Isu ang napanunod na ti agtarakan ni tibaka kan kalding. Iti mat pagadalan, kanayon nga agparamag ni Sheena. Banag apakasurunan ni Marson. Tultuladan ni Sheena ti ugali ti amana. Banag asa nakanunungan ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas na pauluan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka ah. Kat nang rugi da pa yan nga gilakaw. Isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. O di nasayat no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasayaat kit din ti kasjay. Kuna, Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo ti turungan na itibiyag. anya. Wan, Mirna, ore po utam ti kuna. No kasta ka na yun ni Sheena. Kabaalan nanto alabanan ti amin na karit itibiyag. Wen ngam nalabas. Agasem ti kunana.
Kaya't na ada tayo laang kano ti kabaknangan dito'y ili tayo. Anyat klase pa nagpampanunot ti kasta. No kasta ti panunot na. Andarod katulungak iti planok. Ay na, Pedro. Imbes a panuynuyam jay anak ta. Bagaam kit di asaan anasaya ti kas jay nga ugali. Jak kayat nga agbalin a managim bubukod ti anak ta. Manong insaw, dadakkelan dagiti dadto maabaka. Ket addan nakasaritak nga ahente, umaydakan walaen. Ay nasaya no kasta dunyor. Tapno makalako tayo matain. Wan nga raw manong insaw. Hangam jay anak ti dua kaldeng natay damat. Anya? Wan nga raw manaw. Siguro, gaputan na irana ti panaganak na iti matutudaw. Sayang nga raw. Ay, sayang agpaisaw. Ngam talaga akas ti agtarakain. Sana mabiyagamin. Ay, wan nga raw. Sana balay. Masukatan tumit laing. Ay, sabagay matkit di ah. Way, dunyaw. Basta di yung liwayan apakanain kan painuman dagiti dingwen tayaw. Wan manong. Kahit kasanaw, umay kayo ka di intun bigat. Intun bigat nga minti imbaga di agata nga iumay na. Saan ko masigurado, dunyaw. Ngam no bilang sa anak ang makaumay, na kayon tulatan ti makaamaw. Ay, katuan manong. Talaga nagbaliwon ti panagbiagyo. Gaputa nagagat ni tatang. Kastang matandagiti inala na at trabahador. Di da binaybay ang tinatangan kan ti animal farm. Iso nga inot nga imadudagiti dingwan mi. Wan nga rod Margaret. Ket dakkal ti panagyaman mi kada kayo. Gaputa may ni tatang ko nga inala na. Nga agtrabaho kada kayo. Kat dakkel ti panagyaman mi kini tatang mo. Gaputa nagagat. Sipod adayjay farm. Ison ti mga asikaso kadagiti dingwan. Nga oray saan nga ibili ni tatang. Sapay ko ma. Tagtultuloy ti panagduras ti panagbiagyo. Tapno at dalata pakitang danan dagiti dadakkel ko. Panagduras ti panagbiag tayo ko naman. Ha? Ungaya man niya, Margaret. Angam no bumaknang tayo amin. Ay, kasla madimot laeng Tawan ti agtrabaho ije farm yo. Oh. Sika talaga, Marson. Talaga anaangaw ka. Insaw. Ang mga no, kaya't mo ti agilako iti lutem. Ay, saan, Pedro? Awan mo tinalawa alutay, tapno agilako ako ma. Ura dyan saan mo pinasukay ano iso? Ay, pasensya ka na. Talaga sa anak nga agilakaw. Anya? Wen Pedro, dahi talang amin ti adda sa nikwak, nga ibatik taw iti anak kaw. Umanay to dahi ta, panghalanan to iti pagbiag na. Uray, bayan na kitinangina. Hindi ka madanagan. Pasensya ka talagang, Pedro. Agam talaga sa anak nga gilakaw iti lutek. Sana balay, may samot ti anak mo. Kano manayan ti adda sa nikwa, mapangalaan nan tao iti pagbiag na. Manong insaw, asino di kinasaritam itay? Ni Pedro man. Pedro. Di taga kabangibang asityaw. Awan dun yaw, pilitan na nga ron nga gilako iti lutay. Awan mo ti mailakaw, awan mo tinalawa sa nikwak. Ay, unayan day ta. San lakit din amap-map itilote na. Kat no nalawa ti pagmulmulaan na itinatangkan protas. Win nga raw, sa pa'y ipilit na ti gumatang. Pag-interesan na kay di bakantay, alutay, ang saan ko mat ngay laklako day jay. Ay, katuan na manaong. Sayang no ilakom day jay. Anyat mo tayo ngay. Ang mga no mapatakderan yon to iti balay. Uno, pamulaan yung matlaang. Win nga raw, iso ajak ilakaw. Tano ka ba ilan tayon tao? Pamulaak to day jay. Intun adda umanay a pagpuunan tayaw. Paidamot na dyan nga insaw. Apay ka di, Pedro. Kasano ka di naklakwan iti lote na. Ay na, imbagak ngamin kan ka. Saan anala ka ti gumatang iti lote?
Ininot amulmulaan dati lote na. Iso abay-bay amot ko ma. Apay ngamin ayang aginteres kalaunay. Nalawa mo't timulmulaan tayo Angam tagikurangam. Mangkita kalaangan iti sabali apagkatangam. Nilang insaw, tinalawat tiluti na. Kano kayat ko dyan, kaputa sidag dito Nadaras lang ti ipapani dyan na daw braag. Di mo pilitan, no di nakayat kunakmanan, Pedro. Mapnek ka kuman iti adda kada tayo. Talaga mo niya, Margaret. Anya ka di manan ti bagbagam, Sheena. Alukuyang man ti amam nga gilako iti lote na. Sana bale, bayadan mi mo't iti nangina. No kayat yo, uray dubyan mi pay Ay, pangaasim, Sheena. Awan amok may papan iti day tabanag. Bayam kumaadag iti dadakkel tayo ti ang sasarita may papan iti day ta. Anya? Husto ti imbaga ni Margaret, Sheena. Saan tayong amo ti maipapan iti day taabanag? Isuasan tayo na makibibiyang. Taayo nam day ti ababae, Marson? Saan nga iti kasta, Sheena? Ibagbagak lang ti pudno. Ala, husto day tan, Sheena. Marson, kababain kadagiti kaadalan tayo. Ang mga no ibagada nga aging gadito'y pagadalan kat agkaapa tayo. Gapulaang iti sanikwa dagiti dadakkel tayo. Oh, Manong Pedro. Adayo, mati na kay tuunan dagiti matang yaw. Pampanunutek nga ron, Simon. No linakwan na kuman ni inso iti lote na. Madama siguro nga aladan da ita. Uno amang aladan na ibulo sa baka kan kaldaing. Ang man niya nga rod nga kat di na mat kayat, Manong Pedro. Alangan mat apilitam. Pampanunutek nga ron no niya tiyarambidag tapno makibingay iti lote na. Kursonadak na dyan pagbalinon nga animal farm. No kasta, umapal kayo kininso, Manong Pedro? Saan matakas na? Kaya't ko lang ti maadan iti animal farm. Dakkel ti ma-income, no agila ko tayo ti dingon. Ngamawan nga ro ti maramida, Manong Pedro. Tauray kasano ti ayat mo amaadaan iti animal farm. Awan mat pangibulusam. Mami, jakon kaya ti agadal. Masaduta kon. Anya, no kaano nga adakan iti maudi atukad ti kuleyo? Ibagam, amasalot kan. Nagpayag nga ron ti graduation. Kan may isa, ada talo nga incomplete ko ita midterm. Kan dua bagsak ko. Iso ang masaduta kon. Kasano anapasamak ti kasta? Kunak man no igagaid mo ti panagadal mo. Ititid mi mo't amin akasapulam. Sa ita, ado ti incomplete, kan adapay bagsak mo. Sorry, Mami. Ngamjakon maiyulo ti agadal. Sana bale, nalawa mo ti plantasyon tayo. Tulungak langan ni Daddy ang mangidaulo kadagiti trabahador. Unay kamutan, Sheena. Panagkunam kadikat nalakalang ti agtrabaho iti garden. Sa anak mo't nagtrabaho? Idaulwak lang dagiti trabahador. Kan bantayak ida, no talagang agubobrada mo't laang. Agpanunot ka kuma iti maminribo, Sheena. Di ka mang namnama iti madama a pagkukwartaan tayo. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Kandi tay amo ti masakbayan. Awan sirsirbi ti nagasgastos iti panagadal ni Sheena. Adumat gayam ti bagsak na. Katita, dinan kayat ti agtuloy nga agadal. Al-allukuyak nga ituloy na ngam talaga adi na kayat. Sana balikan tadamot da ito'y plantasyon tayo kat tumulong latta ka Sa bagay, hosto ti anak ta. Iso pa ti may tulong na. Dakdakkel ti maala tayo akwarta iti plantasyon. Wen, adda taditan, Pedro. Ngam sa bali latta no adda tinagadalan ti anak ta. Tapara metlang kan kwa na day ta. Panunutem man anay bagmir na. Anjat serserbi ti adal no awan mo't kwarta. Kwarta tinapatag ita. No para ken ka, Pedro.
Ngam panunutom ko mamot ti pagimbagan kan masakbayan ti anak mo. Saan ko maapasig a kwarta ti pampanunutom? Apay nga inso, adamot tan naglinis iti dayjay abanda ang nagbedengan niyo kan ni Pedro. Sa nabali ano jay kukwamit ni Pedro bakit? Kasla limabas nga rod iti boundary lakay. Anya? Kano nagpatinggay jay puon ti akasya ti beddang. Ijay ti ayan ti muhaon. Ay talaga alim mampas lakay. Addadan ijayan ti dakkel abato. Ay sana mabalin ah. Apay nga kastamot tan. Ay, tinasaya at lakay. Mapan mo idadanunan. Kasaritam idaan na imbag. Tapno agsardeng da. Nay, kakabsat. Asino ka diti nang ibilin kada kayo ngagparaspas kayo dito. Ni Manong Pedro, Manong. Pinalinis na agaputa pamulaan na kano itinatang. At na kami nagsapsapol iti pakitang danan na. Ket dito iti insuro na pagmulaan na. Agam kabsat. Apay ngay. Di nakadiinsuro ti boundary may. Limabas kayo ngaminain. Anya? Limabas kunayo, Manong? Well, di taayan ti puon ti akasya ti nagbeddengan. No kayat yaw, mapanyo kitaan ti mohon nga ingkabil dagiti panglakayen mi ide. Pasensya kayon, Manong Inso. Ti insuro ngamin ni Manong Pedro a boundary yo kat ije ayan ti kawayan. Iso asinurot mi timbagana. Ay saan Sinakop nan ati kukwak no kasta. Mala, isardeng yon ti agparaspas. Sa nabalay. Tangdanan kayaw dito'y pinaraspas yaw aparte ti lutay. Saanen, Manong Inso? Kaya't pasensya kayo na no limabas kami. Isumat ngamin timbagan ni Manong Pedro. Mala, awan anyaman nakabsat. Basta ipakaawat yung kini Pedro ti insurok a boundary. Mga no nalipatan na. Pasubumat ni Manong Pedro, Manang Mirna. Naapay ka di, Simon. Ket no sa balit insuro na a boundary kada kami. Iso limabas kami ti lininisan. Kukwamot gaya man ni Manong Inso di dinalusan me. Ay, naglukumot day jayan a Pedro. Ket no ije ayan ti puon ti akasya ti boundary. Ano kasta? Husto ti imbagan ni Manong Inso. Tadya puon ti akasya ti insuro na kada kami a boundary. Wen, Simon, talaga nga ijay ti boundary. Nala, bagaam dagiti tinangdanan yung nga agdalos, nga uray saan da pay nga agsubli inton bigat. Kasaritak pay ni Pedro. Margaret, talaga siguro asaanan na sumrak ni Sheena. Masadot siguron Kasano, adumot gayam ti bagsak na. Uwan nga rod Kunak man no nalaing day a tao. Nalaing lagayam nga agparamag. Bay amon, saanin nga iso ti pagsaritaan ta? Ay, gayam. Anya ka di dyan istorya ni tatang kanyak. Limabas ka no da tata Pedro iti boundary. Wan, day tangarod. Panagkunak, inggagara da day jay. Anya? Talaga ang gagara da. Imposible man saan da nga amaw. Laklakayanan ni Tata Pedro. Saan nakit din nga amaw? Ang mga nukayat na nga aguman ti sanikwa ni tatang. Takas na unay ti panangay ayo na nga agila ko. Ngam sapay kumaa, tadinan ituloy no anyaman ti dakas apanggap na. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom a boundary yo kan ni Inso, kadagiti kakadwa na anagdalos. Naibagan ni Simon Kanyak, alimbabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalos. Wen nadalusan amin ang jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag tada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daytan tirugi ti plano, Mirna.
Anya nga ta ti plano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo ta alawas ana pauluan. Karit, iti piyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsardang ni Sheena iti panagadal na, gaputaado ti bagsak na. Iti may sangal daw, nang bilin ni Pedro iti manglinis iti lote, ngam sabali ti insuro na boundary, isu alimabas iti sanikwa ni Inso. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ta alawas ana pauluan. Karit, iti biyag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insorom a boundary yo ka ni Inso kadagiti nagdalos. Ha? Naibaga ni Simon Kanyak alimabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kwa ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalos. Wen nadalusan da aminan jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag at ada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Naitan ti rugi ti plano, Mirna. Anya, no kasta, planom ti amin. Wan, nabainanak iti dinayaan nugot nga ilako ti gatgatangag. Isa na ituyan ti solusyon na. Unay kamutan, Pedro. Talaga nga agum ka. Di kag sawi ti kastamir na. Tanong baligi ak iti plano kat bumaknanak. May ranod ka. Jak pagtatakkunan ti ado a kinabaknang. No nagtaod mat iti rinukar nga aramid, Pedro. Konsensyam tumutla ang ti kanayon akalaban mo. Agradwar tayon, Marson. Unarod, Margaret. Kamaudyanan na. Dayjay lang, Taagin na dayo kayo ni Tinobyom. Sana bale, tagkakalugaran tayo matlang. Sa bagay. Agkit-kita kayo lata. Wan, Marson. Kat anyang iti planom. Agsapol ka kadi iti panggadam iti syudad. Saan siguro? Ano kayat ni tatang mo? Makitang danak langan iti farm nyo. Kasladyak kayat ti pumanaw dito lugar tayo. Sige tay bagak ni tatang. Tauray siya. Jak kayat ti umadayo. Tulungak latan dananang kan tatang iti farm. Barang mapaduras tayo pa'y. Nagturpusen dagiti kaadalam, Sheena. Si kalaeng tisaan. Katanya ko, mamami. Nasaysaya at matlata ti panagbiag ko ng isuda. Gaputa ad-ado ti kwarta. Isuda, masapul nga agbirok da pa iti trabaho da kalpasan ti graduation da. Hanggang dumalata, anak ko. Gaputa da diploma da. Uray awan mo't panagdanag ko iti biag ko. Gaputa naka-establish akon. Kas kumaita, puminpintas ti plantasyon tayo. Kat dakkel ti mapaspastrat tayo a kwarta. Huwin ngam saan nga iti agnanayon kat dito'y kalata, anak ko. Kasanoon no saan min akabailan nga imatunan ti prutasan, ken ti ayan dagiti natnateng tayo. Kasanoon no kumapoy kamin iti amam. Saan aparikot dayta kunakmanan, mami? Kabaelak ti amin. Apay ka di akas la mariribo kan kalaunay, Mirna. Parikot kong harod ti anak ko.
Di na kayat ti paisuro. Sabali ti prinsipyo na manang bebang. Dayta nga ro tinadlaw kumat iti anak mo. Kan agistorya pa'y dagiti trabahador a kanayon na kanuida a sermonan. Kanayon kumat nga ikorektar ti anak ko. Hangam dya ka mo no apay akas jay meten. Isa akong kunak iti bagig. Nga agpada da siguro iti ugali ti amana. Di da kayat ti paartapan. Di mo sardengan na bagbagaan ti anak mo. Meron na. Bareng mabalbaliwan na ti ugali na. Wen, manang bebang. Di da kapilitin nga agbirok iti panggedam no kayat mo ti tumulong ditaw anak ko. Wan tatang, jak kaya ti pumanaw dito eh. Kan makitak adumurduro as mati plantasyon tayo, kan ti panagtarakan tayo iti dingwan. Kat amangan no marigatan kayon to amang kita, no dakda kayo laang. Wen anak, kasi ti apaw, napaduras tayo umitain. Ket sapay la kumatag nanayon day tuyain. Sapay lang kumatatang. At damit lang kada tayo dayta, anak ko. No kayat tayo mapaduras, o di agagagit tayo pa'y. Tratuan tayo na imbag dagiti trabahador tayo. Kay itid tayo ti husto abingay da. Wan tatang. Kas kumaita pa nag-aapit iti pagay. Adda dagiti trabahador nga aking kayat iti bagas. Adamot dagiti daduma akayat dati kwarta. Nuanya ti kayat da di isaw ti itid tayo. Ipaay tayo tikid daw da. Tapno adda pa'y agumagat da. Pinapanaw mula gayam ni Simon. Tapno awan timang tubngar kada kayo nga agmula iti inagumam ako kwa ni Inso, Pedro. Anya nga inaguman na sasawamot, Mirna. Taan niya ti awag mo iti dayta. Binilin mo dagiti dadduma at trabahador anapanda nagtraktor iti lote da Inso. Bayanak laang itararamidag kunakmad. Tano bumaknangak, maeranod ka. Pedro, agbaliw ka kuman. Kita man, gapo iti kasta nga aramid mo. Tultuladen na ka ni Sheena. Awan makita ka na ka si tararamidag. So di ka man kundi sa audita, Mirna. Naawanan ni Bagam, hagtalnakan. Derek, agayan ayat kayo gayam ka ni Margaret? Wan, Sina. Apay anay pala ang Margaret ti inayat mo. Adak mo't dito eh. Napinpintasak mo miso. Ha? Ay ayatan ka, Derek. Ngam dinak lang amin pagan ano. Ngam, itatayong bagakon tiriknakan ka. Agpanunot ka kuman anaimbag. Anya? Wan, Derek. Ay ayatan ka unay-unay. Kat sapay kuma. Tama ibawing mon ti panagayat mo kanya. Enso, minulaan damot ti upat akinan lang dyan nagbadengan nyo ka ni Pedro. Sigurado nga imbilin dayta ni Pedro. Gamjak kayat ti gulo. Iso sige. Itulok ka o nga ure alain danday jay. Ang amangan no isumatan ti aramidan na, no itulok mo nga alaan dan ti minulaan na. Kasaritak ni Pedro, mapanak ije balayda. Sapay la kuma, tahus tumot tinday jay. No ibagak abayadan na, sigurado adina mo't lang kayat. Ay, anyan ni Pedro. Agumbat gayam day jay. Win nga raud. No inlakok siguro jay katgatangan na iday, nalabit adina inaramid ti kastawi. Ay tagisayangak mo't ngamin no ilakaw. Nagpintas ti lokasyon ti dagatayaw. Anya nga ti amutayaw. Ang mga nudumtang to ti aldaw, ngagparamid ti anak ta iti balay na ijay. Mayat ijay pagpatakderan iti balay. Ala, palabsan tapay daytoy nga inaramid na. Ngamsapay ko ma, tadinan ululitan. Imayak Pedro, gaputa kayat kakasarita iti nalapat. Anya ko man ti pagsaritaan ta, Inso.
Amok ada kayo tinagmula ijay lutek. 5 bes ka iti boundary. Ha? Angem sige. Itid kon jay minulaan yaw. Ngem sapay la ko mata husto metinday jay. Makontinto ka ko man iti inalmanam alutek. Ket no ayan ti boundary, iso ko mati masuraw. Kasano nga mo mada kami insaw? Amok tasikat ti ka boundary. Ken nakasaritak ti may sa tao miday. Sa baling amin ti insuro ma boundary. Anya? Ngem ulitak pidraw. Ited kun ken ka ti minulaan yaw. Ket sapay la kumata di mun ulitain. Mapnek ka kuman iti inalmanam. Wow! Limawa ti talon tayo, mami. Nagado ti bunga di okra ken parya. Nangina pa ita ti presyo. Oh, abay kasla saan kayo maragsakan, mami? Sana ka maragsakan. Gaputa ti lote anamulaan ket inaguman ti amam. Ha? Lote ni Enso dayjay. Inagaw ti amam, iso asa anak ang maragsakan. Kay kayat kupaykit di asaan ko maanag bunga dagiti mulad tapno maamiris ti amam asaan nga agbaligi iti kinaagom na. Diya ka mo kan ka, mami. Kanayon mo akontraan ni daddy. Idinto ati pagimbagan tayo laeng mat ti pampanunutan na. Kayat ko atub nga rin, gaputa saan ang maiparbeng anak ko. Kasanod no ikarunan to inton sumaruno nga aldao. Tatibiyag, mayarig iti may sa apilid kunada nga rod. No itakat datayo ti adda iti nangato asaad. Kasanod no inton bigat. Kat agkarkaradat tayo maten iti pikak, gapu iti rigat ti panagbiag. Well, I assure you, mami, saan to apulos ang mapasamak dayta? Margaret, sapay ko mata, maawatan na kiti dito yung ibagak. Anya dayta, Derek? Lipatan na kon. Anya? Ngam apay. Anya ti basol ko kan ka. Tapno aramidam ti kastoy. Awan, namiris ko lang aning gayam sinat ti ayatek. Anya? Iti kinaado ti babae ang mabalin mo apang isukatan kanya. Nipay lang ang matsina. Pasensya ka, Margaret. Ngam kala tanapunas ti panagayat ko ken ka. Tanigayam sina ti ipitpitik ti puso. Sige, Derek. Di kalapdan iti kayat mga aramidan. Ngam sapay kumata naragsak kay ti daytoy ngayon aramid mo. Pagkawanan na ko ha? Pumanaw ka ni iti sangwanak. Kat agkadwa kayon iti daytay asina. Kat sapay kumata naragsak kayon to. Nagwinaswas kami ka ni Margaret, Marson. Ne, tapay mat. Awan, nariknak lang aning gayam sinat ti ayatek. Anya? Ni Sina tinangisukatam kan ni Margaret? Uy, kat panagkita, no ni sinat ti asawag, nasaysaya to ti biyag mi, kaputabak nang. Anya? No kinabaknang laang ti kayat mo. Baknang madda Margaret Ngam nabakbak nang dasina. Di ka man makibiyang ka na kami. No kayat mo, di armam ni Margaret. Italang ang makitak ang nagalas gayam ti ugalim, Derek. Ah? Nagalas kunak manen. Ala, tangay winaswas mon ti ayan ayat yu kan ni Margaret. Di mon riribukan. Bayam ang makapag-move on. Tapno makalipatan. Nasakit tinakam ko, Marson. Gapoy tinaramid ni Derek kanya. Lipatan mo ni Derek, Margaret. Saan arumbang asangitan? Tikas kan kuana. Gaputa ubaw ti panagayat na. Marson. Saan tumat lang ang naragsak ti relasyon da? Gaputa pinasakitan da ka. At nasakit tinakam ko. Gaputan ni Sheena tinangisukatan na kanya.
Kas dalamang sursuron. Ala, bayamon Margaret. Ag-move on ka kitdi. Makasapol kan to iti lalaki amang ipatag kan mangayat kan ka iti napudno. Agyaman nak, Derek. Gaputa na ibawing mo mutlaangan ti panagayat mo kanyak. Wen, Sheena. Naamiris ko nga ay-ayatan ka matgayam. Ngam, ikari mga ayatan nakmat itikas iti panagayat ko kan ka. Tano siyak ti lukuan. Di mo amo ti kabaalak nga aramidan. Di kan tulukwen. Gaputa ay-ayatan ka kat nga rod. Siguraduam laang, Derek. Siguraduam laang. Api nga takas to'y nanang. Talaga ka di aka kompetensya tayo iti amin aba nagdasin. Apay ka de, Margaret anak ko. Insukat nak ni Derek kan kuan. Anya? Day tatipod no nanang. Winaswas ni Derek ti ayan-ayat mi. Kat insukat nak kini Sheena. Ay, unay matan ti kasta. Nasakit nanang. Ni Tata Pedro. Inagaw na ti daduma alote ni Tatang. Kat ni Sheena. Inagaw na tinobyak. Apay akastoy. Datayo ka di ang kanayon ti biktima, nanang. Ala, nasakit man na panunutan. Aklonan tayo latan ti amin. Sana bale, ta saan la amay may sa ti aldaw. No nasipngat man ti lubong tayo ita. Dumteng to ti aldaw makita tayo ti lawag. Kung nagtubay kat nga isukat na ka ni Derek, Margaret. Amok a ginargarim. Amok a dinadail na. Iso akas to'y tinapasa. Oops! Di nakpabasutan. Katsapay ko ma, tasan nagsaksakit tinakam mo. No napunas ti panagayat ni Derek kan ka. Gapo kanya. Di kagsigsigurado, Sheena. No nangabak ka man ita. Saan tayo nga amo iti maudi nga alkam? Anya? Sapay ko mata naragsak kayon tungarot iti agnanayon. Tanusan, amang ano siya tumat timang katawakan ka. Apay anak relasyon ka ni Derek. Tiam mo kat iso ti kaayan-ayat ni Margaret nga anak ni Inso. Idi day ta, mami. Gaputa ita, siya kon ti girlfriend na. Anya, no kasta, inagaw mo ni Derek kan ni Margaret. Saan, mami? Pinutod na ti relasyon da ka ni Margaret. Gaputa siya ti ay-ayatan ni Derek itan. Anyan ti kasta nga aramid mo, anak ko. Maibusan ka din iti lalaki. Tanipay laang Derek ti inayat mo. Saan, mami? Talaga lang amin nga agin inayat kami ka ni Derek. Ay, sapay lakuma. Tadi yun to ikaro na ita nga inaramid yo. Ay, sapay lakuma. Deng ka man na imbag ti bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay abam lagi ti kakalwam kat inton nalawag ti bulan. In kayon to ispriyan iti pamatay ruot dagiti mula da inso. Agbaligi nga tatiplano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ginargari ni Sheena ni Derek, anobyo ni Margaret. Aging gaan na ibaw ti panagayat ti baro,
ken ni Sheena. Nalaos met ti sakit tirik na ni Margaret, ngam binagbagaan latta ti inana, nga aklonan na kumalangan ti amin. Iti may sangal daw, at daimbilin ni Tata Pedro ken ni Moklo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu alawas a napauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Denggam anay magtibagak, Moklaw. Nya kandiday ta, Tata Pedro. Ayabam, lagi ti kakadwam, kat inton nalawag ti bulan. In kayo isprian, iti pamatay ruot dagiti mula da inso. Mongyo, Kat inton ang mula damanan. Isumanan ti aramidin niyaw. Kat ininot nga agawon tayo. nya, Tata. Di kang butang, kabalan nyo reta. Tapno lumawa ti pagubraan nyo, kat ado ti pagtaudan ti kwarta tayo. Tata Enzo, ay, naksat amin amula tayo aparya kan tarong. Kasano pa'y dayto yan? Anya, Ay, kasano napasamak dayta? inispriyan day ti herbicide. Naangot ti Garden. Anya, naaramid ti pada a tao ti kastoy. Ibis nga agtitinulong para iti pagimbagan ti kaadwan. Saan? Tamang irurumen damay. Tata, Amok ada Pedro manen ti akin aramid iti daytoy. ti kabutang ko. Amang ano pati dangiti dingwan. Kat iraman da. Dayta nga raw barok. Isu akasaritam dagiti kakadwam. Tagridam tayo amin. Narigat ay no dagiti dingwain ti isublat da. Sigurado ang nagangwa amin na naespriyan, Tata Pedro. O di nasayad no kasta. Ket inton sumarono. Traktorin yun. Tapno mulan tayo matay. Nya, hanggang kasano no agre-ridangay. Sakti makamomoklo. Bastag tong pal kayo ti bilin ko. Tata, Nagbaligi tayo iti muna ngay naramid tayo. Kat kita man, adon ti mapapit tayo iji inagaw ko kinkwana. Isa mulan tayo kitin. Tata, Patsyak adinak manin labanan na jay. Awan maramidan na numulaan tayo. Takrot na jay kunak lang arunan. Kabuteng na, isa tong palen nyo lang no anya ti ibaga. Margarita anak, idauluam dagiti trabahador tayo. Apitin nyo amin na mabali na maapit amula tayo. Kaduak met da marsaun, tapaaladak ti aglawlaw ti animal farm. Tapnusan ang makastrek ti uray asinaw. Wan tatang, ngam itaman pa'y ang kasla idardarasyo ti panagapit. Amangan ngamin no sumrumanen ti kinadakas dagiti tattaw amang irurumain. Kat isarunuda dagiti daduma amula tayo. Amumet tinanakaw, dinadail da dagiti kaimulmula tayo. Sa bagay mo't kiti ang tatang. Unay matan ti aramid dagiti atang tao. Tatang, anya nga tano lumaban tayo mat. Ibalas tayo ter aramidan da. Dakkel ngamin ariribok ti mapasamak no kastaman bilang anak kaw. Ado ti mairaman. Nung ata kasarita tayo ni Tata Pedro, tatang. Kasta ti plano nga aramiday nanak. Ngam inton malpas a maapit amin amula tayaw. Anya ti gagaram inso. Apay kay may ka di ti balay kao. Pedro, imayak ta makisarita aken ka iti limpyaw. Saan alinulukaw? Anya, Amok asika ti akin aramid iti napasamak iti plantasyon kaw iti natnatayng. anya, ay di ka man agpabaso linso. Di mo mat napanik na kan. Uray awan pamanagnek kaw, amok asikalata. Gaputa si kalaang ti aginteres iti kukwa. Kat pamanagnekain, ti panangipilit mo kanyak, amang ilako iti lotek kan ka. Ay, di nakpapasulan ko nakmanan. Tanos saktag pungtot, di mo amo ti kabalak nga ramidan. Di mo met amaw ti kabaalak nga aramidan, Pedro. Isu ano kayat mau ti agbyag iti natalinaay. Sardengan na kaun.
Kaaslam madudog ti pusok ang nakakita iti papanaw ni Inso, Pedro. Anya, Apay ngar aramidem ti kastoy. Di ka kadi mabuteng nga ikarom to ti aramidem? apay nga sakit mo na diya nga insaw. Sika, ha, Mirna. Walo, ada na palabas yaw, tida diya atao. Anya, nagrugit matan ti panagpampanunot mo. Pedro, anya launay ti kayat mo ang mapasamak iti biyag mo. Ta ultimo mula da kat dinadaelyo. Apay, umanay ka di dayta nga ibaknang mo. Oray ka, Mirna. Di kamin makibibiyang itaramida ka. Awan matlat may tulong mo. Madandan aganak para kan ka. Amangan no nakarkaron to ti mapasaram. Intondom teng ti tiyempo. Plano min ka ni Derek tagkalaysa, Mami. Nasayat no kasta. Total, kanayon mo ten nga umay dito balay. Wan, kayat ko kumatibong ga akasar. Anak ko, noan niya ti kabailan ni Derek nga ipaay. Isulat ta ko man. Di ka agkid daw itinagarbo akasar. Ngamdya kayat ti simple, Mami. Kayat ko, siyak ti kaingrandyan ti kasar na dito'y lugar tayo. Apay, namnamaem nga adda kwarta ni Derek para itiing grande akalay sayo. Awan, Mami. Pangalaan na ko katawan mo trabaho na. Day tangarod kat, anak ko. Iso adi ka ko maagbirok itinagarbo akasar. Di tumulong tayo ti gastos. Sana bale, tadamot kwarta tayong aramatan tayo. Sigurado adinak matlaan paayan ni Daddy no ibagak kan kwa na. Damag ko kat agkasaran da siya na kan Derek, Margaret. Kastaya, Marson. Wen, Margaret. Nasayaan, nabayag damatan nga agayan ayan. Saan ka di nasakit tinakam mo? Saan? Nabayagan anak ka move onak. Isong awan tinasakit abakrang ko, nga uri agkasardan. Ay na, maragsak anak-anak ang itiday ta, Margaret. Saan arumbang nga ibalod mo ti bagim iti napalabas? Sangwam kit di ti agdama. Wan Marson, kat agyaman ako unay, gaputa adu kayo amang liwliwa kanya. Margaret, waning bakay. Kuyugat ti driver amang ilako itinateng tayaw. Kabailan da daytan tatang, uray saan kayon asumurot. Wen nga rod lakay. Sigod matasaan ka sumursurot. Wen angam kayat kuman ida kadwain. Sapay adu ti may biyahe ita. Ket si kamit Marson Barauk, makaamu kayon kinitatang mo ditoy Wen, tatainso. Di yu baybayan dagiti aginak. Jak kayat nga dasan na nasayat ang mapasama kadakwada. Wen, tata, di kayo madanagan. Hala, agan-anad kayo ditoy bakit. Margaret, anak ka. Da kayo tirumbang nga agan na tatang, gaputa agbiyahe kayo. Itaman pa yung impig sana ti todo. Ay nahuwan nga rod anak ko. Sapay nagbiyahe da tatang mo. Wan nga rod nanang, madanagan na. Sapay na pumpuno jay lugan itinatang. No api ngamin nga adayo tayo iti sentro. Hanya nga rod nga ikat dito'y matsulsulinag ti ayan tayo. Jak maawatan tiriknak nanang. Kasla madanagan na kajak amo. Ay na, di mo ikan iti sabali akay papanan dayta anak ko. Awan dayta. Marsaon anak ko, kartangam, mapan ka je balay da Margaret. Ha? Apay tatang? Adaim padamag da kanyak. Naaksidente ka no damanong insaw, kabayatan ti panagbiyahe da. Anya? Kumusta da ka no tatang? Nakalasat ti driver. Impandan iji ospital. Ngam ni manong insaw. Sanda pa'y lang anak adanon iji ospital. Napugsatan ti angas na. Anya? Anyan ti kasto na pasamak. Kasimat ni Tata Inso. Ala,
Karta nga mo na anak ko. Mapan ka ni Jay Balayda. Tamapan ko mat ibagay ti kakadwa tayaw. Tamapan mi alaan ti bangkay na. Tatang, apay pinanawan na kami. Isumat lagay ang makastaunay ti panagpakadam kada kami. Inso lakay. Saor ka mat. Kalaat mati panagpakadam ka na kami. No amokla kumakastay ti mapasamak. Saan kayo pinalubusan na nagbiyahe? Intantan tayo kumapay ti panangibiyahe o kadagitila ko tayo. Huston ti pa nagsangsangit yun, Margaret. Nanahwanings. Nagsakit, Marson. Awan umasping iti sakit na marikrik na kita. Nagsakit ti mapukawan iti patpatag iti biyag. Maawatak tirik na, Margaret. Tauray siyak. Nadagsan tirik nak iti ipapanaw ni Mang Inso. Ay, nasakit man. Gamnaskan nga awatan tayaw. Aksidente tinapasamak. Natinagtinaglugaan da. Naunag tirang case ang nakatinagan na. Ni Manong Inso, tinagrabihan. Iswasaan ang nakalasat. Katimot driver. Naskar na put dandamot timay sa asaka na. Nakamabas na ito ya pasamak. Tsaka mo, no kasano malipatak na ito. Nasaya at nupimusayan na dyan nga Inso. Anyan ti kasta pa nagpampanunot mo, Pedro. Adi pa nakakadin ni Satanas. Saan ba ta? Amok pa lang matagbutang kini Apo Diyos, Apay nga ron akas taunay ti kinaragsak mo. Apa man anam mo am anatayon ni Inso. Siyempre, awanan ti peste iti biyag ko. Amok ti kayat mo asawan. Maragsakan ka iti ipapatay na. Gaputa kayat mo at tagikuan amin asanikwana. Kat itataawanan ni Inso. Ipagarup mo analaka ti panangisayang kat mo iti amin a planom. Naalam, Mirna. Naalam ti kayat ko ang mapasamak. Pangaasim, Pedro. Maasi ka kumamot ka dagiti pinanawan ni Inso. Adda asawa ken anak na. Ken adda dagiti trabahador nang ijay laeng tinamnamaan da pangalaan da iti pagbiag da iti inaldaw-aldaw. Mabalin dalat tamot ti umayag trabaho dito. Ang mga nudakdakkel pa iti bingay da. Agbalbaliw kan, Pedro. Ang mga di ka maisalakan no kasta ti ar-aramidam. Anya? Anya asa na may salakan sa asawamot, Mirna? Panawan ka man laengan. Awan mo't laeng kinasayat a pagturungan ti saritaan ta. Nalpasen ti kasaryo kan ni Derek, Sheena. Mami, Ita taagasawa kayon. Agtrabaho kayo kuman. kat isumat, Mami. Tumultulong akmat amang idaulo kadagiti trabahador. Kat ni Derek, tumulong agasikaso iji farm. Rumbang laeng. Saan ang mabalin nga agsadot-sadot kayo? Sapay kaslan na sadot ti asawam. Da kayo mat, Mami. Saan niyo kumamot ang pagsawa ni Derek iti kasta? Ang mga numasakitan mo tirik nana. Masakitan no masakitan. Ngamnasken nga ibagak ti punno. Tanuadan asawa ti maysa a tao, saan ang mabalin nga agsadot-sadot. Sina, kwarta man. Papa naman ang Derek. Nadala pa panakin ton bigat. Sa dino nga rod ti papanam. Mapana kita ayuyang may iti gagayam ko. Mapan ka man ang makisugal? Ay namangtad ka kidlin iti kwarta. Idulin mun tumot ngamin amin. Day talagas gastos mo ti amom, Derek.
Mangtod ka, wano sana kung nga gaw-awi dito, ha? Sika talaga. O sige, ingka mangalay di wallet ko. Adda iti unag tibag ko. Sipud awanan day di Tata Inso. Kasla awanan ti gaganay-gayan dagiti trabahador. Wan nga rod, Marson. Maikawa da siguro. Talaga ang maikawa da, ah. Gapu ta idi kaadda ni Tata Inso. Inal daw nga agrikos ijay garden. Kan ijay na ibulusan dagiti dingwan. Makapaikawa. Kailiw ko na yun ni Tatang. Naanos namin, Margaret. Iso makapadagsan itirik na, ti kalaat nga ipupusay na. Ngam sana bale. Ituloy tayo nga aywanan ti farm. Kat noan yaman dagiti nasaya at anairugi tayo, idi si bibiyag pa iday di Tatang. Ituloy tayo. Sana bale, tada kami kininanang. Un, Margaret. Aywanan tayo ti farm. Gaputa da ito iti kinabak na nga imbati na kada kayo. Kan kada kami at trabahador. Juan Marson. Ngam. Dita ko man pagsaritaan ni Tatang. Ad-ad na makarik na ak iti iliw. Kan ad-ad ang agsakit tirik na. Gapo iti napasamak kin ni Tatang. Ala, pasensya kan, Margaret. Ay, nalagip ko lang amin ni Tata Inso. Ina, dagon. Yuhu! Ayun, dere. Nabartag ka man na si Mangpot. Sorry na. Naimasan mi ngamin tinag-istorya ka na iti friends ko. Mangibabain ka. Day talati amo nga aramidan. Sorry ko nang matan. Sige. Tinakon matulong ko. Visit kit di kasto. Nabartag kit di na si Mangpot. Nabartag manan ti asawam asimbang China. Sabalin tinasumok na. Wan nga rod, mami. Daytan ti ibagbaga kinikan ka. Akas la sabali ti madlaw ko iti asawam. Dinak ko man sermonan, mami. Bad mudak lang arudon. Nayunan nyo pailaan. Sadot matgayam ti asawam Sheena. Imbes ko maatumulong ang mga sikaso iti farm, saan mat tasabali ti in-into na rin na. Kuyo kinakmuklaw. Sa dino ti papanan tayo, Tata. Mapanta iti balay day di insaw. Anya nga ti mapantay waramidin, Joy. Mapanta pakitaan iti ado akwarta na Margaret kan Juaneng. Bareng mayat dan amagilako iti animal farm da. Umanugot to nga ta ni Margaret, iti ijaya ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay ita alawas anapauluhan. Karik, iti biyag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binilin ni Pedro Damoklo amang spray kadagiti mula ni Inso. Kat nagbaligi nga rod Damoklo. Kinumpronta nga rod ni Tata Inso ni Tata Pedro. Ngam saan lata nagsardang tinaud-udi kadagiti dakas a plano na. Iti may sangal daw, nagbiyahe da Tata Inso iti nateng. Kat dita, naaksidente da. Kat daytan, ti ipupusay na. Maladingitan nga rod dagiti trabahador. Gapu iti panakapukaw da
kan ni Tata Inso. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sa dino ti papanan tayo, Tata Pedro? Mapantay ti balay, day di inso. Ano nga iti aramidan tayo, Jay? Mapanta pakitaan iti ado a kwarta na Margaret kan Juaning. Barang mayat dan amang ilako iti animal farm da. Ano? Ang panagpunak. Saan da nga umanugot? Umanugot. Kaputawanan na di tatang na mga sikaso iti animal farm da. Sa bagay, oh. Ala, agrobot ka kitin. Kat awitam na ita amang. Riniw-riw a kwarta tininaon na ita. Kat sigurado, maayayo na iti a Margaret. Margaret, da Tata Pedro mati sumungad. Anya nga tatigagana day talakay. Huwag nga rud, ah. Amangan mat no addamanan plan-planuan na amadi. No addaman ijaya na kan ka. Panunutam ko maanay bagpay, Margaret. Saan ka abasta-basta umanugot iti bagana? Wan Marson, kat agyamanak iti palagip mo. Ala, panawan ka pa'y dito Margaret. Wan, ngam di ka unay umadaywan. Amangan no addama di apanggap dagita. Imayak, Margaret. Nakasarita ka may papan iti animal farm yo. Apay, Tata Pedro. Anya ti concern nyo iti animal farm mi. Tangay awanan na di tatang mo. Ang mga no kayat mo akisayan nang iti napanawan na ang negosyo yo. Sina na anak kamang gatak? Anya? Awit ko itang ti kwarta. Ket no mayad ka iti ibagbagak. Agbayadak iti milyon. Pasensya kayon, Tata Pedro. Ngam sa anak nga agila ko kadagiti sa nikwaday di tatang. Uray di animal farm nyo lang. Ang mga no maringatan kayo matla mga sikaso. Talaga sa anak nga agila ko, Tata Pedro. Dagita ti pakalaglagipak iti da iti amak. Kan maysa, ado ti mangnamnama iti da iti alote. Gaputa ado ti trabador. Kat dito'y lang ang tinamnamaan da pagtrabahuan. Talaga ka di, hindi ka maalokoy, Margaret. Saan, Tata Pedro? Iso adi na kon riribukan. Umdas ko man dagiti inalman nyo asani ko, day di tatang ko. Napananti anak mo kan ti asawa na Mirna. Ay kat ije ayuyang damanen Unay mater na gijeng agasawa. Day talagas gastos ti muna nga ramidan. Nasumukdan ti agsugal. Jak amunan niya ti agururay a masakbayan da. Kas jay dangata, aginggat maaddaan da iti anak. Ibagampleta, itinalay nga anak mo. Tulungan nak amang bagbaga kadakwada. Ay, napunot ti ulok. Makaungetak iti da dya Margaret. Kunam lano asino akalaingan? Linakid din kayat nga ilako ti animal farm da. Mauma akon kadagita nga ibagbagam, Pedro. Noan niya nga minti addakan ka, makontento kan. An-anwam ti adu asanikwa. Numabaybay ang matlaang ti pamilyam. Ay, di mo man na yun ang tipuno ti ulok. Sige, panawan nak nito yan. Nabaka kiti madyong Derek. Anya? Ay, sapay na abakakmot iti cards. Ay, manong ay timpabak mo. Dakdakkel siguro nga siya. Di ka nagungayt. Anya ay, katagpada tamot na manugal. Agungat man ni mami numamon na. Pagpada kayong mo't na day talagong ungat kaya aramidin niyo. Kasano? Makapaungot-mat ngamin ti ugalim no dadduma. Di ka managsaw iti kasta. Agpada ta nga daramid na kunakmanan. Sige, paandaram kitin di kotse. Tapno saan tamarabyan unay nga gawin. Sheena, agpanunot kayo kuman nga agasawa. Bumakbaketak,
Kan lumaklakayan ni dadim. Iso adi kay kumagastos agastos iti awan kas eskan na abambanag. Anya? Kita man ni Margaret. Pinaduras na ti farm da. Gapo taam mo na ti aramidan na. Mami, dinakman ikumpara iti dayja babae. Sabali ni Margaret, sabali akmat. Pudno. Ang tuladem met kumaa. Ati pagimbagan ti ininto na rin na. Sana dakas ti agaliwaksay. Ngam saan kumamot asugal ti kanayon nga aramiden nyo nga agasawa. Nabanogak, Mami. Isa pa nga asiyo, taagsardeng kayo kuman asumanao. Amo, Margaret, damag ko kat manugal itan da Derek kan Sheena. Anya? Wen, nasa utay gayam ko at trabahador da. Ay, naimbag nga rod ta saan ada kami tinagkatuluyan kini Derek. Un nga rod Sigud mat kit ding addasad sadot na. Ang kunak anu agbalbaliw inton mga asawa. Saan mat? Takas la nakarkaro. Pangnamnamaan da siguro ati ado a kwartada. Un nga ay na. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Tati kwarta. Uray kasanupay ti kaaduna, maibuslat ta. Sa bagay, ngam amo mo ni Sheena, Marson, uray anya ti bagbagam ko na saan adumngag. Gaputa tilatan kay kayat na, ter aramiden na. Marson! Marson! Umay ka man dito, ay! Kartingam! Apay ka di Margaret. Anya ti mapaspasamak dito ay. Mga asim, itaray tanin ng iji hospital. Ha? Apay. Nakadasay ni nanawaning. Un nga rod, isumet lagayam asaan nga gawawi di balay. At dalagayam dito'y kubo kat na idasay. Margaret, saan nga umang angas ti inam? Anya! Saan nga agang angas ni nanawaning? Panagkunak, naatake iti puso. Saan? Anyan ti kastoy. Manula atawan din na palabas sipod pimusay day di tatang. Ita, si marunumet ni nanang. Nagkasang ti kastoy na pasamak, Margaret. Na nagsentirit na. Kasla narigat nga awatan. Nanang! Tawanan tinaglapas. Sipod nagsaruno apim mo sa iday ginanang kantatang, Marson. Uwan nga rod, Margaret. Aging ga ita. Kaslad dadapay lang o may makidupong kada kami at trabahador. Makapaikaw, Marson. Kat tinasakit. Gungun dawayan ni Tata Pedro ti kaon na. Nalawat ti inaguman na alote day di tatang. Day nga rod, Margaret. No kalabanan ida. Kasladakkel ariribok ti maparnoy na. Anyan ti kastoy adimtang akarit itibiyag ko. Nadagsan unay. Kadyak amuno kabailak paywan na saan. Papigsaang pa'y ti pakinakam mo, Margaret. Kabaalam da ito'y. Hindi na kabaybay ti na marswa. Nakita na kabaalam asarang tan amin adumtang akarit iti biyag. Wano panubo. Marson. Di na kabaybayan kunakmanan. Tauray kasano ti kasipnget itang agdama. Sigurado an naranyag to ti masakbayam. Masyanak ka ni Margaret. Uli lang arudan adamang. Nalawa pa'y tinaguman ti amam asan ikwada. Apay nga minapagparikutan nyo dayta, Mami. Biyag na dayta. Isabayan nyo nga minan. Anak ko, biyag na.
Ngem saan met ama iparbeng ti inaramid ti amam. Ay, kasla kayo lagdadamo. Nabayag matan nga inaramid na dayta. Anak, mapmapanen ti tawan. Iso akayat ko kumanga agbalbaliw ti amam. Kasta kayo kumamot nga agasawa. Sardengan yun ti panagsugsugalyo. Manon akwarta ti sinayang yo. At dayta kayo manan, mami. Tandaanam daytoy, Sheena. Uray kasano kaado ti kwarta. Maibos tulata. Iso adi ka kumaunay, tapno awan to ti pagbabawyam. Apay ka di, Pedro. Kasla di ka makaid na. Diyan karon maawatan tirik Mirna. Nasakit ti ulok kan. Kasla maringatan na kang umangas. Amangan no sa bali daytan. Ingkag pelas. Taagpakita ka iti doktor. Awan na to, awan. Alaga po nga agpakita kiti doktor. Gastos lang na ita. Anya? Well, panawanak nito yan. Naunag apang panunutag. Kadyak kayat ni Masinga. Tatang! Tatang! Oh, apay ka day. Kitahan niyo Natay amin ng abaka kan kalding dito'y farm. Kasano napasamag day tawi? Siguradong adda nakastruck dito'y dirabi Kat sinabidungan na amin dagiti dingwan. Ay, anyan. Nalabas day tuyen nga aramiden da. Ay, sigurado adapit rumanan ti akin aramid. Kat kayat damanen nga almanan, tinabat-bati asanay kuha day di insaw. Tatang, kasanong ibagak day to kan ni Margaret? Amangan no di na mabaalan ti amin. Ala, agkuyog ta amapan ije balayda. Nasken amaamuan na day tawi. Awan umasping iti kinadakas da je a Pedro. Adipon ni Satanas. Margaret. Sipod ubingak. Awan tinapuutak ngay naramid ni tatang ko adakas kan ko ana. Ngam apay kastoy. Kaya't nakunay aparigatan. Saan ka di pa'y nga umdas tinalman na? Kurang ka di pa'y dayjay. Nasken siguro alabanam idan Margaret. Tanukas to'y laang. Amangan no nakarkaro ti aramiden na. Sa anak pa'y anak kapangandang. Noan niya ti aramitak ita. Ngam no ita, agkali kayo pa'y laang iti abot. Ta ikali yu amin dagiti natay adingwan. Sayang pa'y dagiti dingwan, Margaret. Sakit amin da. Wan nga rod, Marson. Dakkel ti pukaw tayo. Kat dakkel ti kasapulan agatadtap no mangrugi tayo manan. Sapay basitan tinabati anatangan. Aglablabas dahi jayin a Pedro. Talaga nga agum. Kukuha na itati ka nito. Ngam di na amo ti masungan nga aldaw. Agtriplento ti rigat ang mapasaran na. Danggan nyo anay bagdagiti bagak patgak at trabador. Aywan, Ma'am Margaret. Nasakit ang panunutan. Nga awanan ti pagtrabahuan tayo. Awanan tinabati kadagiti dingwan. Ken inuram da pay gayam ti daduma anatangan. Ma'am Margaret, labanan tayo lataidan. Bayan tayo at tinamarswa ti mangtag iti katukad tinaramid na. Ngam no ito. Lading itak nga ibaga. Nga ano sa inyo tagbirok iti sabali apanggadan nyo. Anya, ay. Saus, kasano kami ngay, Ma'am? Inalmanan da amin na napagbibiyagan tayo. Kat saan tayo nga amunuan niya ti plano da. Amangan no agpagad tayo na. Bingayan tayo tinaparwar ti prutasan kan natangan. Kat iso ti pangrugyan nyo. Tapno adalat ta pagubraan nyo. Kat siyak,
Mapan ko birukan tigasat ko iti sabali a lugar. Bareng mapagasatan ak. Ay, awan maaramidan me, nukas na ti desisyon yo, Ma'am Margaret. Hakat sapay kuma, tamasarakam tinaimbag agasat, iti sa dinuman apapanam. Kaduan nak Marson. Ha? Sa dino ti papananta? Mapanta iti balay dayjay a Pedro. Ngaman niya nga iti mapanta aramidan ijay. Tangay kayat nang almanen amin asa ni kwa ni tatang. Patgak nga rod ti kayat na. Ne, anya ti kayat mo asawan, Margaret? Mapan ko ibagakan kwa na. Nga itad kunti amin asa ni kwa ni tatang. Katila ang nakaipatakderan ti balay mi ti mabati. Kukuha na aminan. Takitaag man. No saan ama konsensya iti naramid na. Naimbag nga oras mo, Tata Pedro. Margaret. Wan. Imayak. Taumay ko itad ti kayat mo. Idi si bibiyag pahiday di tatang. Nagbaligi ka alimabas iti boundary. Kanang dadaal iti mulami. Kat inagaw mo dagiti kinilang iti lotimi. Idi pimusay dagiti dadakkel ko. Kas talat ti aramid mo. Inagaw mo ti daduma asa ni kwami. Ngam intulok ko. Gapotadyak kayat tiriri. Anya? Ngam saan kalata anak-nak. Gapota ita. Sinabidungan nyo dagiti tarakan mi adingwan. Kat nagbaligi kayo. Amok nga adamanen plano. Ngam saanan anaskan amang bilin ka iti mangisayang kat. Gapota nawayakan. Anya ti kayat mo asawan? Si pupuso nga itad ko kan dagiti sanikwami. Ngam pangaasiyo ta ibati yung matkuman tinakaipatakderan ti balay mi. Kastamat tan tinakaita naman dagiti dadakkel ko. Diyo kuman almanan dayta. Gaputa kukwayo aminan. Kat makaammo kayo no anya ti aramitan nyo. Ngam dayto iti tandaanan nyo, Tata Pedro. Nagbaligi kayo man ita. Ngam agpulo kayon tumat lang. Inton madanon ti aldaw. Margaret, agsangsangit ka manan. Nadagsan tinignak amang panaw iti di makalakalugar. Ngam kasapulan nga ramid. Margaret, saan mo't ngamin ang masapul nga aramidam da ito eh? Diyak ngamin ang muno na talgadak pa'y dito eh. Galpasan ti amin, Marson. Amumatan dagiti pasamak. Anyan nga agpaiso ti kastoy. No pampanunutak. Kasla nalabas unay dagiti amapaspasamak. Ngam kunkunak iti bakit. Akabalak. Talaga siguro ada ito iti dimtang akarit iti biyak ko. Tapno marukod ti kinatalgad ti pamatik iti namarswa. Ala, agan-anad ka nga rod iti papanam, Margaret. Uray da kayo, Marson. Agan-anad kayo akan ayon. Kat sampay ko mata di mo baybay antibalay. Agsubli akto. Ikarik dayta. Hanya kamatan, Pedro. Kumanuti ka. Agpakaturog kamata. Sa baling tirik na merna. Apay ngamin aya. Ibagam Marigata lang nga umangas. Anya, ang mga nuday tantirugi ti dusam gapo kadagiti aramid mo. Anya? Nadagsen ti balikas idikan ka ni Margaret. In balikas na ti panagpulom gapo kadagiti aramid mo. Kat amangan nuday tantirugi na. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam,
Di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Karit, itibiyang, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napauluan. Karit, itibiyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya kamatan, Pedro. Kumanuti ka. Agpakaturog kamata. Sa baling aron tirik na, Mirna. Apay ngamin aya. Ibagam Marikatalak nga umagas. Anya. Amangan no day tanti pangrugyan ti dusam gapo ka dagiti inararamid mo. Niya, Nadagsan ti balikas idikan ka ni Margaret. Imbalikas na ti panagpulom. Kat amangan no day tanti pangrugyan na. Anya, ay, hindi ka man Mirna. Pagparparigat lang arudon ti tao, kastapay lang ti magam. No nagpa-check up ka kumangamin idi. Nalabit asaan akim maro akas tatirikrik naem. Ala, agpeles kan. Taayabak ni Sheena. Tapno ipandakan ija ospital. Complicated matgaya man ti sakit yo, Daddy. Anyan ti kastoy. Saan kayo mat namin ang nagpatpa-check up? Inura yo akim maro ti marikrik na yo. Sano kami sagmatlatan ti mga sasikaso ti farm. Saan kayo mat kami na tumulong? Dahil talag sugsugal ti mo yung aramiden. Anya? Tanairaman man ang dayta iti saritaan? Kat punumat sa layang. Ala, saan kayo nagpinabasol? Agpaimbag kakit di, Pedro. Noan niya ti imbaga ti doktor, masapul atong palam. Katda kayo matsyina, numabalin, sardengan yun ti panagsugsugalyo. Taadon ti paggastusan tayo. Tatang, mabaybayan mo tanda tata Pedro ti inalmanan da alo ti da Margaret. Nagpuskol ti ruot na. Kinisayan da kano ti trabahador da anak ko. Gaputan masakit gaya man ni Pedro. Ha? Kasta ka di tatang? Wen anak. Ay, awan siguro na ti ibayad da iti trabahador da. Gaputa daw ti masapsapol na nga agas. Kain, kasta unay ti panagsuksugal ti anak na. Maibus ngamin at talaga at ti kwartada. No kasta ti aramid da. Ay, anyan. Kunak man, no saan ang maibus ti kinabak nang da? Awan matlagayam serbina nga inalmanan da ti sanikwa da Margaret. Gaputa saan da matla asikaso. Dayta ti pangkitaan. Asaan da ako kwa ti amin akan itao. Kain maibus ti kinabak nang. Nang runa, no kinadakas ti nagtaudan na. Unmat kit di tatang. Amangan pa'y kit di no daytan ti rugrug iti panangikaro na, iti dakas nga aramid na. Naibusan ti kwarta tayo, Pedro. Awanen ti pangalaan tayo, iti igatang tayo, iti agas mo. Ay, Anya nga tanong mangilako tayon iti lotem. Isupay abusbusan tayo apagpaagas mo. Barang umimbag ka pa'y. sayang nung mailako ng iti sanikwa, Mirna. Apay Pedro, aging ka kadiita. Kat tisanikwam tinapatagkan ka.
Ad-adda nga iso ti kailalaam, ngam ti salunat, wenno biyag mo. Ha, Agrigrigat kan gapo iti kasasaad mo, Pedro. Iso apang nga asim, tadenggan na kumamat. Uray italaeng. Agbalbaliw kan. Agkid daw ka iti pamakawan ti namarswa. Kadagiti saan anasayat nga inararamid mo iti kalabas. adang agkapsotak. Kadagitang ipagbagamir na. Pagsaya atam dagiti ibagbagak, Pedro. Iso apang nga asim, tadenggan na kuma. Awanan ti kwarta ni Daddy di bangko, Derek. Ay kat, agila ako tayo na, kadagiti sanikwana. Alangan mo't nga agutang tayo. Kat, damot pamuspusan, babaan kadagiti sanikwana. Oh. Apa nagsanay ka sina? Una yan ti kastoy. Saan pa yan ang makarurwar? Awan mabalin tayo Kanya nga ron kat nagsakit mo't yamam. No choice. Talagang agila ko tayon itilote tayo. Hello, Marson. Hello, Margaret. Nasaya at mat, taaddan telepono ita. Mapalintan ti agsarita. Nga ure adda ka, iti addayo a lugar. Wen nga rod, day talaang kalimitado. Wan nga rod. Iso nga imawag taadda kayat ko nga ibagakan ka. Adda agilaklako iti lote. Mayat day jay. Nalawa, mapagnumaram to. Ni, api nga rod nga ilako da. Kasapulan dala unay ti kwarta, iso nga ilako da. O sige, Marson, agi patuludak to iti kwarta, kat sikat ti makaam mo. Basta alaam amin dagiti papeles. Tainton sumangput siyakton ti makaam mo iti amin. Wan, Margaret. Kat di ka mandanagan. Sigurado da ito Kat noan niya ti kunam. Mulaan mi, tapno maasikaso. O sige, sikat ti makaam mo iti amin. Kat bigbigak day tanga utang ko anay bag anakam. May dalit akon. Kadyak amo no kaano ti apit ko. Pedro, Itala nga namiris ko. Ang husto gayam amin ngay bagbagam idi kanyak mirnabakad. Uray kasano ti kinabaknang ko. Awat matlat serbila. Sasan ko matla maitugot tinton matayak. agyaman no nakaamiris kan, Pedro. Dayta ti idaw-dawat ko akanayon. Uwan. At sapay ko mata mapakawan nak tinamarswa. Kanang iti basbasol ko. Kat awatin nak iti pagarian na. Agkid daw ka iti pamakawan na. Ket si pupuso nga awatem akas manubot kan mangisalakan mo. Uwan, mira. Right na ti aramita. Saan nga mo ni Margaret? Asan ni kuha ni Tata Pedro ti ginatang na? Nay, apay adi mo imbaga. Kayat ko nga minasurpresaan tatang. Ken kayat ko an ornos ti amin inton makita na. Ay, ininutain ang nailako ti sanikwa ni Pedro. Nagbaligi day anangal-alay ti sanikwa ni Manong Insaw. Ang manyangay ita, awanan nagpatay. Uwan nga ron tatang. Ay, nagikat pa yan dagiti daddum at trabahador da. Uwan nga raw. Ngam, di na nga ta isubli dagiti inaguman na sa nikwa da Margaret. Sapay kumaata dumtang dayta akan itaw marsaon. Nuaramidan na dayta. Dakkel metlaeng apakabang aran tirik nana. Nang runa itan, tanay dalitain. Sapay, may bulang ko ti bulod ko abiyang. Tangkan niyo na imbag. Ibag.
Daddy, Pedro, Pabawi akon ti amin. Kat pangaasyo. Isubliyo amin. Ngay nagumakasan ni Kuwani Inso. Kat ikindawan na kinti pamakawan. Kani Margaret. anak, Well, kat ibangayaw. Akas taon ay panagbabawik. Inaramit ko. Kat sina agpalpaliw ka na. Di mo tuladan nagiti nakalas ka. Aramid ko. Daddy! Uwan, Daddy! Aramidak, Dayta. awanan ti ama, Sheena. Malading itanak. Makarik na itiragsak. Gaputa nagbabawyan na amin, nagbindutan na. Pedro! Marson, amo kasi katinang ibili na ni Margaret, iti amin na pinanawan na dito ili tayo. Sheena, Kat itamat laang, isublikon amin nga inalma na ni Daddy kadamang inso. Tinatangahan, prutasan, ti animal farm, kan aminan. ha? Amok asan ka mamati. Ngamday tatipod no. Isublikon. Gaputa iso ti inyunay unay ni Daddy sakbay apim musay. Kat idawatan na kami kumaiti pamakawan. Agyaman ak unay no kasta, Sheena. Ay, sigurado ang maragsakan ni Margaret. Numaamuan na daytoy. Kaya't ko kumakasarita. Ngamawan ti kirad ko asumango kan makisarita kan kuana. Sapay ko ma. Tanumadanon to ti aldaw nga agkita kami. Kan nagsarita kami. Kat mapakawanak. Nasingpat ni Margaret, Sheena. Kat patsak, ang mapakawan na kayo. Panagrik na kat naksayan ti dagansan ti barukong ko. Apaman ang nakasaritak ni Marson. Maipapan iti sani ko day di mang inso, mami. Talaga amabang aran teriknam. Gaputain sublim ti sanikwada. Saan nga minanatal na ti panunot kan rikna no adda pasakitam a tao. Wan nga rad, mami. Basit laengan tinagbati asan ni ko hatayo. Napukaw da kas lasok. Kat ita, marik na tayon tirigat. Sheena, anak ko. Patsa ka daytoyan ti supapak ti panaglablabas ko, mami. Pudno gayam ti kunayo. Asan tayo ako kwa amin akanito. Husto day nga imbagam, anak ko. Hangam, nalpasan ti amin. Lipatan tayon, kat mga barwanan tayo. Wan, mami. Kat ikarik abaliwa kun ti ugali. Papintasan tayo pa iti farm da Margaret, tatang. Tapno adda maragsakan, inton makasangpat. Ay na, apay ngamin adi mo imbaga. Ngayon sublidan ti sanikwada. Ay natatang, kaya't ko nga rod a sorpresaan. Sa bagay, wanda kasi ti dayta. Tatang, kat dakkelan tinapaster kan ti farm. Isuan na panunot ko gumatang manan iti baka kan kalding. Rugyan tayo manan ti agtarakan. Gaputa amok, isumot lang ti kayat ni Margaret ang mapasamak. Ay na. Mayat ngagpaiso dayta na panunot mo anak kaw. Papintasan tayo ti farm da. Gaputa binaybayan mo tanda sina. Wan nga rod, tatang. Kat pasublian tayo dagiti sigud at trabahador.
Tapno ad-adda nga agbaligi tayo, iti plano tayo. Awan kwarta tayon, Derek. Iso na panunot ko ti makisarita ka ni Marson. Anya ko mati bagam ka ni Marson. Saanan akas iti sigod ti panagbiag tayo. Iso napanunot ko ti mapan makitrabaho iti farm da Margaret. Ha? Wen, Derek, day talaangan ti napanunot ko apamuspusan. Nasaysaya atan day ta. Ngam ti makisugal tamanan. Awan. Kasla kababayin ngam awan matan pagpilyan tayo. Isa makisarita ta Oray agdalos iti farm tapno saan tayo agbisin. Pimudno ti imbagay din ni Margaret. Asaan nga iti agnanayon kat adda tayo iti ngato. Anya nga ita, mapaspasaran tayo matan tirigat. Huwag nga ron. Ngam napalabas na dyan. Tinapatag at nagbabawayan tayo. Sangon tayo nun niya ti agdama. Wan, Derek. Naragsak pa nagsublim, Margaret. Adda kayo amin anang sabat kanya? Dagiti sigod at trabahador iti farm day di tatang? Wan, Margaret. Ngam, farm ko, kunam Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kat, ti balay, nalinisan. Kan ti farm, adumatan tinaimula. Kan adamanan tinakabulos adinguan. Margaret. Pasensya ka kuman no inlimad ko ti amin. Kinapudno na, insublinda siya ti farm yo. Kat di ginatang mo, kat J Farm datata Pedro. Anya? Wan, Margaret. Kaslasan na nakapapati. Ngam iso ti pudno. Nagsakit ni Tata Pedro. Kat naigumon matda siya na iti bisyo. Naibus ti kwartada. Iso ati pamusposan da. Agila ko iti sanikwada. Aging gaan naka-ameris da. Kat insublida ti sanikwayo. Diyos ko. Agyaman ako unay kaputa sinong batam dagiti ar-araraw ko. Kat agyaman ak kadagiti tattao a pinagbalin mo nga instrumento. Tapno maurnos ti amin. O ala! Sumurat kayo dito balay kakabsat. Agraragsak tayo. Jak namnamaan ti kastoy amasang patak, Marson. Tata Donyor. Pasensya kan no saan mi nga imbagbaga. Kayat mi ngamin anaurnos pa'y ti amin. Sakbay ama amuam. Awan anyaman na, Marson. Kat agyaman ako na ya. Gaputa diyo binayba anti-farm kan ti balay mi. Napatagkan kada kami, Margaret. Sipod ka ubing tayo. Iswa si dadaan kami amang tulong kan ka. Ay, huwan mat ngamin Margaret. Agyaman ako unay. Gaputa adda kayo akanayon iti sibay ko. Iti panawon amada maasarsarang takdagiti dimtang akarit iti biyag ko. Kat sapay ko ma, tasaan kayo nga agbalbaliw. Hina, isardang munday tar-aramidam. Ha? Apay ka di, Margaret. Ikatanak ka din at trabahador dito'y natangan. Pangaasim, kasapulak ti trabaho. Saan? Isardang mo day tar-aramidam, tani. Nagpigsa ti darang ti init. Sapay adda awit mo nga ubing. Dayto'y ti inauna nga anak ko. Kanayon ko nga itugot tunggal umayak agdalos dito'y natangan. Gaputa, saan akabaulan ni Mami nga awiren ida adwa? Kasta ka di? Wan, Margaret. Ni Mami ti para awir itan. Gaputa ni Derek nga asawak. Kadwamot ni Marson iji Animal Farm. Isanas ka nga itugot mi dayto'y anak mi. Saan na bale, Sheena? Manipod ita, saan kan ngagtrabaho dito natangan? Ijay latan balay ti pagtrabahoam. Saan na bale? Saan akon apumanaw, kat sikan ti katulunga. Agyaman ako na, Margaret. Kat dayto yan ti inururay ko agundaway. Ti agsarita ta iti personal. Gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka.
Kastamat nga ikidawak iti pamakawan ni Daddy. Gaputa isutiin yun ay unay nasakbay apimusay. No saan agapo kada kami? Saan kumaan napasamak dagito ikan ka? Ala, lipatan tayon dagita apasamak. Karit laang itibiyag tayo dagita napasamak. Ket nalasatan tayo amin. Iso nga ita, agtitinulong tayo amang pasangbay iti baro apanagpiang. Naurnusan ti amin, Margaret. Wen nga rod, Marson. Ay, agyaman na. Gaputa agtultuloy ti panagbiag tayo anatalnan ti panunot na. Uwan, Margaret. Ang amno siya ka. Kunak no kontento ako ni tibiyag ko. Nga, at dapay gayam kurang na. At da birbiro kag. Anya day na? Ti presensya mi tibiyag ko, Margaret. Sika talaga. Alawanan. Aklo na kunti panagayat mo. Ay ayatan ka mat, Marson. Ay na, agyaman ak, Margaret. Kad ikarig, ayatan ka, aginggat maudi nga angas ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay o itaalawas na pauluhan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay panang tarabay.